Ese sonido que escucha no es el hueso rompiéndose. Las articulaciones tienen adentro líquido sinovial, un líquido que lubrica y protege la articulación. Cuando aplicamos una técnica osteopática, se libera tensión adentro de la articulación y se forma una pequeña burbuja de acá. Cuando esa burbuja se explota, es cuando escuchas el crack. Ese sonido no es peligroso, no se está rompiendo nada, no están desplazando hueso, ni se está colocando nada en su sitio. Es simplemente un cambio de presión adentro de la articulación. Además, algo importante, el crujido no es el objetivo del tratamiento. A veces aparece y otras veces no. La importancia es mejorar la movilidad y liberar la tensión. Así que se escucha este crack, tranquilo. Es solo tu articulación liberando la tensión.